Tere! Tänapäeva nutimaailmas me enam ei saa ei ilma videota ega pildita, olenevata, mida me teeme. Kutsusin täna siia Jevgeni, et rääkida ühest uuest kaamerast, milleks on siis GoPro Hero 5. Tervist! Tervist! Aga mis selle kaamera luut on võrreldes eelmistega? Üks olulisematest uuendustest on häälkäsklus. Häälkäsklus, et äkki sa näitad, kuidas need töötavad? Saab küll. Et kaamera on praegu sees. Ja ma ütlen GoPro start recording. Aha, ja kaamera hakkab niimoodi isenesest filmima. Ja just. Ja millal nüüd häälkäsklus oleks mõnus ja mugav kasutada? Oleks mugav kasutada näiteks extreme-sportis, kui sul ei ole nagu kättesaadav kamera sisse panna näiteks. Okei, käed on kinni muu tegevusega ja siis häälkäsklustega. Aga proovime, kas ta seisma ka jääb. GoPro stop recording. Ja jätab niimoodi seisma. Väga mugav. Aga mis tal veel uut on lisaks häälkäsklustele? Frame rate on nüüd kuni 60 frame per second. Ja siis ta on ilma korpuseta veekindel 10 meetrini. Ja see oli siis kuni 10 meetrit oli ilma korpuseta, eks ju? Jah. Ja siis on olemas tal ka korpus, nii nagu me mäletame, eks ju? Ja sellega ta vist oli lausa veel sügavamal veekindel. 60 meetrini. Jah. Okei, kuulsin, et tal on ka aku on paranenud. Jaa, nüüd aku kestab 2 tundi. Aha, kuni 2 tundi, väga hea. Ja siis vist olid ka mõned uuendused tal menüüs, nagu ma mäletan. Menüüs nüüd saab kasutada swipe'i. Aha. Et selleks, et... Võibolla vaatame ka korra, et kuidas see swipe töötab, et mis see mugavaks teeb. On nüüd siis olemas meedia swipe'iks. Jah, saab vaadata neid videoid, mida me juba teinud oleme. Jep, et siis... Aha. Tagasi kaamera juurde ka swipe'iga ja saab valida see video stabilization, mis on ka uus funktsioon GoPro kaameras. Aha, ehk et siis kaamera selles mõttes nii-öelda stabiliseerib video ära, et ei pea enam nii palju tagantjärgi ise vaeva nägema. Just. Oh, väga mõnus. Nii, aga kõik need uuendused on hea vaataja sulle katsetamiseks, nii et olenemata, kuhu sa lähed, mida sa teed, on sinu kaaslaseks GoPro, saad kõik üles filmida ja seda siis juba oma tuttavate ja sõpradega jagada.